Toidornak pahrang. Nawlngeihnak le toidornak pahrang hna cu pehtlainak a ngei. Toidornak pahrang a ngei lo ahcun nawlngeihnak a um kho lo. Innchungkhar chungtel dihlak lunglawmter na duh ahcun nu le va hna cu toidornak thinlung ngeih a hau. Toidornak a umnak innchungkhar ah a herh lomi tuaitamnak tampi kha a hlon khawh. Toidornak a ngeimi cu mi he pehtlaimi buainak hna kha a hrial khawh i mi sinin zeihmanh ruahchan loin mah nunnak kha zeitindah nunsing tein ka pek khawh hna lai ti a hngalh. Pakhat le pakhat rian i bawmhnak tuah tikah a fawi. Toi a dormi cu mi va bawm hmanh kha a lung aa lawm i a lung a tling. Toidormi cu a palhmi cohlang thiamnak, palhnak caah ngaihthiam halnak hna kha a tuah kho. Midang kha zohchuk loin upat tein a kom. Midang kha biapi ngaiin a chia i midang kha amah nak hmanh in tlaihchannak a hmuhsak. Toidornak in innchungkhar nunnak ah a dikmi Khrihfa sullam a langhter.